Iran loiyóre de Amerika loi ehónor thaimot mazé becá-becí hóraf hálot ókkol dehá zar. Amerikaye cip ókkol redi gorát asé Iranore maribálla buliyóre. Irano fulli redi asé, 4000ttún bari bicí mizail loiyóre Amerikare maribálla buliyóre. Honíkkaye nozane de hotónot hon saidottún maramari cúru goré de yían. Iínolla buli fura duniyai thenconot asé Iranolla de Amerikalla buliyóre. E hoijja yíanor gujja óilde Amerika. Kiyólla buli hoódde óile Irane niukiliyar hátiyar ókkol banar buli hoi barbar elzam de Iranore. Yar ageyó bout bar maramari óiye de asé, kintu fura duniyaiye báfedde ibá bicí dhoóñr maramari óit fare. Amerikaye dhoilla bodhoilla pawar ókkol yus goré. Ehónor president Donald Trump ite honó partir hotá ar honó politiksor hotá nofúne. Ehón Amerikar president Donald Trump ite cúdu Iranore gorédde no, ite aró dhoilla bodhoilla decóre dhomki diyat asé. Ibá bicí maribálla dhomki der Iranore, kintu Irane hítare ar hítar hotáre dhomkire zora borabor uddúa sinta nogoré. Irane yó bout bar hámla goijjé Amerikar militerir gáñthire. Irane aró hoódde, añára honíkkar dhomkire ar honíkkar hotáre añára nomani. Añára cúdu Allaré ar Allar Rosulor hotá ar hókumoré mani de. E Amerikar president Donald Trump ite dhoilla bodhoilla hámla ókkol goríbolla buliyóre plan ókkol gorát táke. Kintu Iranore honókkantu ítarar mon mozin hámla gorí nofaré. Onorá dekón de aijjar de háilla e 2-3 din yíanor bútore becá-becí hóraf hóraf vidiyo ókkol dehá zar Amerikar edde Iranor. Iranor militerir peicottún hoódde, añára cúdu añárar lidar Ayatollah Khameneir ordarolla buli entezarot así de. Zodi añára fúañti fúañti ordar fai, kintu añára Amerikar ehón ze cip asé, aró dhoilla bodhoilla teknolojir difens ókkol asé, iínoré sailé añára ehón mari di félai fari. Kiyólla buli hoódde óile Amerikaye añáráre yar ageyó bout bar endilla hámla ókkol goijjé de asé. Yíanolla buli añára ítarar internetore yus nogorí, ítarar honókkan jinícoré yus nogorí. Añára ehón añárar net loi, añárar hátiyar loi, añára Amerikar loiyóre maramari gorí faijjum en hoiyóre Iranor militerir peicottún post ókkol gorér. Héndilla Iranor militariye yó becá-becí hímmot ókkol dehár larái goríbolla buliyóre. Héndilla aró Amerikar militari ókkole yó larái goríbolla buliyóre becá-becí hímmot ókkol dehár. Étolla buli fura duniyai endilla thenconot. Tóile Saudi Arabiyattú aró hoiyé de, ítarar skyline, ítarar decór uottú honó militari hámla ókkol gorí nofaribó Iranot. Én hoiyóre yó ítara post ókkol goijjé. Héndilla Cine yó fúañti asé, Iranor fúañti asé hoiyóre Cinattú edde ar Iranottú hóbor ókkol faa zar héndilla. Tóile héndilla ziyán niki Amerika asé, Amerikar fúañti héndilla Israil ókkol, Israil, héndilla aró dhoilla bodhoilla dec ókkol fúañti asé Amerikar fúañti. Musolman kantri hísabe Iran hoódde yían ekkán bicí dhoóñr dec, musolmanor ekkán cókticáli dec. Cúde Iran ekkáne Amerikar opozit thíyai fare de. Iranore maille Irane yó fúañti fúañti bodola loiyóre dahái fare de yían óilde Iran. Ar honó musolman kantriye endilla Amerikar uore hámla goijjé de nái, ar endilla goríbo hoiyóre announcement de de héndilla yó nái. Hítara aró dhoilla bodhoilla fom ókkol lagaiyóre boi táke. Añára Muslim hísabe añára beggúnottú Iranolla dua gorón sa. Kiyólla Amerikaye human right dahái daháiyore, politics dahái daháiyore, fura duniyaire anda gorí felaiyé, fura duniyaire híte kini felaiyé fán goríyore hotá ókkol hoó. Ítara endilla dhoilla bodhoilla hate speech ókkol duniyar muúntu de. Ze duniyaire niki Amerikaye hókumot gorér, hé duniyar muúntu híte aiyóre hate speech ókkol de, human right dahái daháiyore dhoilla bodhoilla zulum ókkol fottí ekkán decore goré. Kessú din age endilla Venezuela decor mazé góliyore Venezuelar raza Zohran Mamdanire dóri nigiyói, Aam gurufore sapot gore buli hoiyóre ítare dóri nilgói de.